Welcome to Arakan Supporters. Ó huzur, one Bagdadi córifor uggwá boro alem, boro buzurg, atiyar atiyar uggwá zerfua, gorom cómor boro uiththé de, añár zerfua bare hone rogiye hoi no fari, one ekká zerfua ekká keén goittám ekká rasta dahái do na. Hara hoddá bái. Cék Abdul Kader Jilani re, Bagdador manúic uggwá Arobi sáde de zerfuare bóle de gorom cómor tulogi. Hoótte logi de zobái. Rati ar logi de one. Jinnate logi de. Na buzón niki de hotá? Jinnator morot fua loi, insanor maiya fua loi. Fem-firiti óit fare, ador muhábbot óit fare, love story óit fare. Abar insanor morot fua loi, jinnator maiya fua loi. Ere eti soli fare zolde, ador doiya soli fare. E maiya maiya hodún bolo jago diya, mui ela dehó mora beng hode, ibáre ador goijjé diya. Onora bana hodor jinnate ador goijjé mane ken ador? Jinnator ador, hodor bahár ói zabi de, tola maiya ói zabi de, bolo jago. Cék Abdul Kader Jilani re bisar de huzur. Sodor fore ar zerfua uiththé de, ere rati logi ói. Onekka, onekka bebosta gorí do na. En hoiye matro Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai. E zomanar maincór dóilla no. Tore mui hamiyan gorí den more ki dibi? Enne diya. Tore mui bisar maze ditai dim, more ki dibi? Allah hoódde, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ilal hukkam." Allah Kuranor maze 14 cót goittó. Afosor maze ek báiyor mamala re, ek báiye tuáñra batel torika loi no háiyo. Hákem ottór dor loi giyaró. Ek báire ek báiye ki no goijjó? Hóra zita goríballa kucóc goijjó. Ete bout manúic, onora ekku tuáñra gura táki dekílam. Hóde manúic ibá bóle, hóde fona baijja manúic, hóde moddimar zadde bóliya. Hóde manúic ibá hóde uikká manúic, hóde aró age hodún moddima kini loi, aró hóde moddima bútore manúic accíl. Hotá no buzón niki za hotá? E zomanar maze homi giyói, homi giyói. Bou zurar zimma, añí tore mouka zuri diyum, añáre ki dibi hoó? Elaiyó bútore bútore asé. Añí tore mouka zuri diyum, taróttu diya dile añáre 15,000 dibi no hoó. No buzón niki za bái? Age no accíl niki de? Niki ehón odda asé hoótte tana hoódduwa? Ehón odda asé, en goillé hono golti no óibo. Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi manúic ibáye foriyad goijjé ottór hoódde añí tottún kessú no magi. Añí tor ham yián Allar waste gorí. Hoódde, keén goittám de huzur? Hoódde, mane omuk koborostán ziyán asé, yiánor maze zai, Bogdador ekkán boro koborostán. Hoódde yiánor maze zai aró koborostánor fúañr maze boi zaigói. Hoódde baluwala koborostán. Fela ottún guri guri honkóror tole tani loi aró uggwá fira dibi lac. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din ratiya sahabaye keramor hoódde, sahabaye keramor joman le, aijja ratiya mui jinnat ólore tokrir goittó zomor, waz goittó zomor. Mor fúañti hone zaiba, mor fúañti hone zaiba. Ibár dilor maze zaibar abar honikalla hasod ottór yián za foribo. Fona hoódde bái, no buzón niki hotá? Allar nobi sahabaye keramor jamator maze hoódde, etunor maze Hozorot Abdullah bin Masud hoódde sahaba beci boro baicca baicca manúic, beci bari manúic, beci boro dindar, boro buzurgo sahaba. Allar nobir fisottún boro boro sahabaye keram ókkol boitó de, nobir fisottún nomaz foitto diya de, Hozorot Abdullah bin Masud accíl, bari accíl. Morot obostár maze bóle góror maze hát fozor accíl. Etunor maze, tar maze moutor taim agi goi. Bout dilla. Óde huzur, óne to duniyattún zor goi óne ki gorí giyó, onor fuainnolla ki félai giyó, óte mor fuainnolla kessú félai no zom. Allar zate pake Kuranor maze en ekká surat nazil goijjé, zibá zodi ratiya honó górot fortó óile, Allar nobiye formaiye de, gór iyanor maze manúic bóle waiccá no táibo, tiriccá no táibo. Hóde mor hát fader fuare, mor añctho no fader fuare, hóde amol iyan di zobor goi, Allar zate paker modde endilla hóde waiccá no rakíbo. En buzurg dekto na. Hozrot Abdullah bin Masud radiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah, ede inde bole hoi, pegambor or hañse giyé goi. Zai bade Allar nobi hoódde, Abdullah bin Masud, tor uggwá kundail dór, kundail uggwá di. E kundailottún baáre no zabi, e kundailottún zodi baáre nikká naille tóile, tui more lon no faibi, tui mui tore lon no fai. Hozrot Abdullah bin Masude formaidde, óde añára ratiya giyé thaimot Allar nobi more yián maze eri giyé goi. Óde ratiya pegambor Huda sallallahu alaihi wasallamor mojlisor maze tin nafar aiyé, uri uri aiyé, gasor dólar maze boiyé de, uri de, habor sokol loi zatte, óde mor hoilla bái de zar, kintu nobi hoiyé de ekkán hotá monot asé, honnán, ó Abdullah bin Masud, kundail ibá to Welcome to Arakan Supporters. Ala hotá buzí faijjó né? Onoráre uán buli balla ata yián hoidde wa, añára de gaine borolle suri diya bole toi buzí di, no buzón de hotá. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi manúic uore hoódde, ó baiya, añí tuáre zeén goittó tuáñtte eén gora foribo, yar baáre gorí no fariba. Hono omuk koborostan maze zaiyaró, e koborostan maze boi zaiba goi, lefari boiba de, sairó ottún ar kundail uggwá dibi laiba, balot talle aró. Boiba de, ede sairó ottún kuri balot aró kundail uggwá dibi laiba. Boiba de, ekká hotá hoiba, Bismillahi ala niyati Abdul Kader Jilani. Allar nam loi cúru goró mor, Abdul Kader Jilani niyotor fore boiyó mor. Hotá buzí faron né? Bismillahi ala niyati Abdul Kader Jilani. Óde Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir niyot, Allar nam loi cúru goró mor, Abdul Kader Jilani niyotor fore boiyó mor, óde en hoi boibi, óde boile toñsa tui dekibi. Manúic ibáye akida accíl de zo. Añárar e decór manúic ókkolottún mouloir fore akida hom. Ya. Aib no goijjó, guccá no óiyo, añárattún asólor maze dini elóm hom de tolla. Hotá buzí faron né de? Ítara awam óileyo alem ókkolor tarattú akida accíl, tara ódode dini elóm hásil goijjé. Añárar híin ede mani moloi tuwa de, musibotot bazile, añára moloire ehón fakir bana dilai, fakir gorí buzí faijjó né de? Fakir loi ki gorí de ze? Híin buzí diyóre añára ela moloi tuwai di gorar hosara di tara háiballa, fatiya durud goráiballa, hóde moloi ól hóde forha. Edinna ek zagat boiccí de, ere ekzone hoódde, "Óde huzur, tuáñra saá tuáñra boiccí uaite dildi zargói." Ar ekzone dham mare, "Óde huzur, onora de endilla." Welcome to Arakan Supporters. Zibon furaibo de niya. Añí hoódde, "Ó bái, duniyar maze eto manúic dekílam, tuáñr dilla búlot asé de manúic dehá no za." Bodda boli mutto gore, mela gorer, ere bacca diyalla mana bát, moloire hoódde din motto kulun loile hó. Moloilla mana bát asé né de? No, kiyá mator bái? Moloi hodin ar mana no de. Huzur, uggwá saá na, Allah bessa huzur ekká dua goijjó na. Dua yián mana niki? Ítara hajjat loi dite manna goijjé de niki? Kiyólla mana dua gora foribó? Ella niki dua yián mana goijjé, niki óite dua yián loibálla ham saáiba háibálla ham goré diye. Ham gorá no de. Allah tuáñre jazaye háir dók, tánat tal diya, tana goré ya more, ekká de garam buru suzuk dóra, tánat tal de. Óde more dua nai buli ói, ek tal de diya. Tabe ki gorí zabe, more zabe, Allah tuáñre jazaye háir dók. Ella mana dile niki dua diyaré beci lage. Namate wa? Ella mana diyo na niki dua di beci de. Aijja mela yiánor maze, itarár maze mucór gusto ken moza óiye, zikkella mucó óile sonar daile boille fara fara gorí aró. Ín ekka ekka moza lage, beci moza lage. Morisor ta bono gorí diyo, cíkkal ekka moris bono ówa fore. Te bekkúne mana hái aigiyé goi hoóde murubbi ar ibtidai dengo bangor dahái bekkúne mana háilo. Hoóde moulovi sáb Kuran foró na. Ela niki moulovi sábore niki mana dila, niki héte dila, hoóde moulovi for hoiya, niki onora for hoiya, niki añára for hoiya. Hoó na? Onora for hoiya. Añára mana no hái, ham gorí de hái. Ta taka, uwan ugu kiyan de na maze maze hoiti ri zo acha. Te Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, itarar hotá zeén hoito, itara héen biccác goitto. Ya alem hoóde ine Kuran hádisor baáre kodom no mari. Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alair hotá dóri aró manúic ibá koborostan zai aró boiccé goi. Bismillah ala niyati Abdul Kader Jilani. Koborostan mazé boi aró raitor hoddúr zai no tore jinnat ókkolor dhai ókkol bóle baáir ówa cúru ói giya. Iín jinnat ókkole fúne, Allaye tarare Allaye banaiye de, añáre Allaye banaiye de. Hotá buzó far na de? Tarar bútore ze nekkar asé, íne jonnotot zaibo, ze bodkar asé, jahannamot zaibo. Bái o muhtaram buzurg dosto, tará yó mukallaf biccára, añára yó mukallaf biccára. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi dahái diyé de torzo mutabek koborostan mazé boi giyói. Óde jinor dhai ókkol bóle kessú háñbor cókol loi, kessú januaror cókol loi, kessú insanor cókol loi. Dhai ókkol zargói zatti zatti laf óttu aró jinor zibá sordar asé, zaga yíanor zibá raza asé, zibá bóle beci asé, zibá bóle torottar mazé, yían mazé Kuranor bútore musallat de, ói insan tui zaga yíanor mazé kiyólla diya ótte, mara kiyólla ótte na, kiyólla ótte mara kiyólla. Tui zottor mazé hoiye, hoóde more Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi beçai de. Te hoiye mottor Kuranottu bóle baf mari lami aró beçir mazé boi giyói, hár nam buijjó na bái. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah nam fúni aró Kuranottu bóle baf mari mari mazé boi giyói. Óde, siri kiyólla dibo de tore? Óde rati 8 tar mazé mosjidor baffa, sómor boro 8 tar mazé. Óde mosjidor baffa de ainne onora jinnat óle. Óde zer baffa more di beçai de. En hoiye mottor ibar fúañti ziba fittá ottún boli gaça dibar hoiya. Ebe manúic ibar zere fare hone logi de tare tuwai angoi. Bogdador mazé Cék Abdul Kader Jilanir elakar mazé biyadobi hone goi tare ekka dóri angoi. Ani bade tare dordama mari dibila, hoyonal dibila iya. Zaiyaró sekenor bútore tuwai. Sekenor bútore de. Seken hoile onorattún aró biccác no óibo, intor hotá, moloiyo na aró hotá hodún hoódde seken. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam uggwá onora nobi fúnnila na ze? Fúinno na ze? Kuranor mazé Allaye Hozrot Sulaimanor Bilkisor ekkán gótona boyan goijjé, añár moksód hone ikká zano. Ere Allar name pake gótona boyan gorí ati ati Bilkisor gótona, lamba gótona, hút hút gorí giyé, Bilkis uggwá maiyafua dekí, abiyata maiyafua, gata kánedde. Ibare foóñs di beçaibar agottún ibare céçe di beçaiye, ibaye hádiya di beçaiye. It hoóttan, ibaye it hádiya anedde cúnar yián dekí aró Hozrot Sulaiman rastar mazé it bicái di cúnar dekká, rubár dekká. Ager Bilkis aiyé, Hozrot Sulaimane jin ónore hoódde, honnúa asó sai, Bilkisor toktogán añáre sukor bail fata no firati ani diba. Sukor, engur to añára sukor bail fata no firai diya. Íba no firaibar age ar do huzur yar age to ani farim. Fare ki no fare bái? Allah jin ólore Allar mohluk ókkolor bútore héddur takot ola, power ola banai. Badcá ye oral goríbar moti moti ítare yó tuwaile ainne goi, maiyafuare yó tuwai ani baade ítara to dujja. Etún mane hoódde tui maiyafua ibare kiyólla nai logi hoódde. Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih elakar mazé aiyaró tore biyadobi goríballa hone himmot diye? Hoódde maiyafua ibar boro motto hoódde muhabbot goijjé. Muhabbot no gorédde. Ere bóle ala muhabbot gorédde, ar ekzone nekar beçi, ar ekzone mari di féle, muhábbot bole de. Héndilla muhábbot asé né? Beçaiyo asé. Muhábbot. Beçaiyo asé, decór mazé lagaiccé, ar ekzonottú bole muhábbot goijjé. Héndilla muhábbot, íba muhábbot no, íba kuhábbot. Héndilla muhábbot to Allah añára beggúnore fana do. Hotá ikká zagá lamba ói zaibo, ikká hoçé zai, thaimor uore diyan, hoó fore yián hoiyum deri ze. Óde mottú maiyafua íbar uore muhábbot goijjé de, tore héndilla muhábbot hone horaito hoiye buli hoi, onal dibe laiye tar holla mari dibe. Tóile bái Cék Abdul Kader Jilani hoó de íba ekka ekka buzurgo na boro buzurgo? Gaftola buzurgo. E Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai nizor bacponi zomanar mazé aijjó balek ódor bole manúic duwar fuañti híba boittó tin zon, tara tin zon uggwá alemor mojlisor mazé zar. Uggwá alem sábor mojlisot dinor cíkka hásil goríballa, dinor buz hásil goríballa zadde thaimot. Edé mazé, fotór mazé hotá hoói hoói no zanné ó bái. Onekke Allah dor, onekke Allah dor, onekke Allah dor. Kintu bole ekzone hoódde, hoódde zomodde alem ba beci boro alem hoiyé de fúinno. Íba hañs ekka loi aró dua gorá dim boi. Allar zate pake more dom doulotor giros banaban. Óde íbar hañse dua gorá dim zomodde. Dui lombor boi hoódde mui hotá zomodde. Íba beci boro alem buli mochúr óiye, beci boro wali buli mochúr óiye. Manúic ókkole íbar nam dóri nam íbar tarif ókkol gorér. Íba alem buli, wali buli mochúr óiye. Óde íbar hañse ekka zomodde. Íba ye hon doronor alem? Íbare ekka sual gore, hoódde sual in juab diba no fare, ekka saidor zomodde. Íba bóle uggwá ódode alem sáb. Nam accíl de Hozrote Tahnobi rahmatullah lekédde, íbar nam bóle Ibnu Sokka. Ela duniyar diyan hoi bade Hozrote Cék Abdul Kader Jilani ttu fusár lor, ó gura fua. Endilla bacponi zomanar mazé e buzurgor hañse kiyólla goródde? Óde mui buzurgo sábor hañse zamot diya beci Allah wala buzurgo buli hoór, íba uggwá alem sáb buli hoór, íbar mojlisor mazé elóm hásil gorí, íbar sohbotor tole faida hásil gorí. Tará tin zonor niyot tin dilla óiye né ze, hoçé zadde re ó bái? No buzó? Alemor mojlisot zadde, waz nosiyot fúinto zadde, ekzonor niyot ek dilla ek dilla. Zaiyaró bóice goi, zaiyaró aijjó íbar górot goríyaró, íbar mojlis kayem goijjé, mojlisor mazé boiddé dóre. Ekkán mazé alem sáb hoódde, ó folanar fua folana, nam dóri hoór. Zai fari ótto mor mojlisot boó no foribó. Tui hoódde tor théngot dage óde, cúna candi ókkol fat katte de homor. Fuañ gori maiti dibo. Na buzón niki bái? Zar kualor mazé tuañ gori nai, cíta buijja gorar kútol lami aró córi ate faribo de. Nok eñra zai faribo de, hono tuañ gori faibo na? No buzór hotá ó. Zar kualor mazé tuañ gori nai, ite Malaysia no hoiyo, Saudi Arab no hoiyo, Australia, America, London, Faras, Delhi, Japan, agagura zai faribo. Hono don doulotor girós ói faribo na? Tuañgor banaiyé Allah, gorib banaiyé Allah, kintu itare ki hoór? Tor thénge thénge mol cúna candi diyar buno ókkol fat katte de homor zai bái. Wá buzó na ze? Welcome to Arakan Supporters. Ibnu Sokka hoódde, Ibnu Sokka. Mui tor kualor mazé kufuri leká de homor. Ei alemor kualor mazé kufuri de homor, ahér duniyattún kafer tor mout óibo. Tor foila sualor juab yián, dusra sualor juab yián, tesra sualor juab yián zai faribi. Yar fore Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi hoódde, ó Abdul Kader, Allah tore rahám gorouk, tore Allah doya gorouk. Tui ettún age Bagdador mimboror uore bobi. Bagdador mimboror mazé boiyaré hobi, قدمي هذا على رقاب كل أولياء. Mor théng yián Bagdador kule auliya keram ókkolor gordonar uore tuli tui hoi faribi. Bagdador mimborot boi, Mottú ar baf dagar kule auliyaye keramor kodor no goró buli hoi faribi. Ó Abdul Kadir, tottú yó dua no foribo, tui yó zai faribi. Hozorote Cekh Abdul Kadir Jilani rahmatullah alaihi manúic dui zon aicce. Ai baade dibar tenge tenge tiyar buna ókkole, suna candi ókkole fakkar buli hoiye. Fakkar de de omor buli hoiye, manúic boro tuan goiye. Buzurgor pecon goi mutabek, yar fore Allama Ibne Sakkar ze boro alem accíl, iba bole ekkán decor bole wazire kharija accíl, foreign minister accíl. Wazire kharija, foreign minister accíl. Bideci Ingiriz. Bacá torfóttu ibare arekkán decor maze sefarot loi dibe hé de. Herakla bacár dorbar boro bole foristo yaro. Islam dormo felai diba de. Allar zate pake ibare nasara dormor uore mout goijje, foro nauzubillah. Kiyólla Allah engkala goijje, buzurgor sáte, uggwá alemor sáte hóraf niyot loi giyé de. Hotá buzí no faron niki onora? Uggwá alemor sáte hóraf guman goijje de tolla, uggwá alemor sombonde zubanottún hóraf hotá neelai de tolla, Allar zate pake imanor doulotottún mahrum goijje. Añí goto bosór onora házar, añár waz óilde añárar maze hoilam, سيأتي زمان على الناس يفرون من العلماء والفقهاء. En ekkán zomana foóñsibo goi, manúic ar ulamaye keramottú, fukahaye keramottú dure dure táibo, tarár sikká foijjá táibo. ويبقى اليوم الله بثلاث بليات. Allah manúic inore bole tinnán botta botta musibot dibo, tinnán lanot dibo, tinnán Allah gozob goribo manúic inore bole. Hoán gozob de? Moloi fisá gore de, moloi bonnai gore de, moloi bonnai loi nizor zubanore fisá raikké de, moloi dei no fare de, moloi dai gore, Allah tinnán azab dibo. Allah lanot gore tar uore, moloi dai gore, moloi dai gore sino no de. Dai se goru mucóre kua dabai bai, kuttei kuttei ga gore. Ela hoódde manúic dai asé, zine moloi ras faile kuttei kuttei nelai, duane duane boyan gore, endilla hoódde moloi dai asé de, Allah lanot gore manúic inor uore tinnán asé. Hoán asé de? Onora hotá no buzón niki de? Iín hono añár gottú aní homotté no de, iín kitabot leikké de, Rosulor hadisot leikké de. Iín kiyamotor maze misá hotá hoile Allah bole zilore ke zile hári. Misá hotá hoibar asé né de zani fúni? من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Allar nobir hadis. Ze hono maincé añí no hoiyé de hotá ekkán añí hoiyí buli hoiyé de óile, Allar bonda íba duniyat táki jahannamor thikana banai loó. Rosule no hoó de hotá ekkán Rosule hoiyé hoi hoi faribó né de? Ó ratiya de dur foijjonto awaz fúnotte bái, ene ekkán asó, mosjidot bái, ene ekkán asó. Zindigir maze toba óito mone hoile, imanottún ar duito mone hoile, uggwá moloi bonnai gorattú goi, uggwá moloi fisá goró goi. Allah héndilla moloi dai gore azab hoán dibo de? Lodiya mator zonora. Tinnán, يفرون من العلماء والفقهاء. Zete ummot ulamaye keramottún, fukahaye keramottún dure táibo. Itarare dei no faribo, itarar sáte bala boro tamu no goribo, itarar bonnai goribo. Allar zate pake manúic inor uore tinnán botta botta bola musibot dibo. أولى منها يرفع طعم البركة. Manúic inore 24 gónta maincór muhtáj banai dibo. Hórat zahát hát rakibo. No buzón niki hotá? Manúic inore Allar zate pake 24 gónta maincór hórat hát rakibo, zahát hát rakibo. Manúic inore Allar zate pake duniyar maze rizikor uore tong gori dibo. وثانيها يسلط الله سلطانا ظالما. Dui lombor, Allar zate pake manúic inor matár uore zalem bacá musollat gori di felaibo. Diye né baba? No de niki? Onora no diya mato dile. Diye né baba, bisar gune ken? يسلط الله سلطانا ظالما. Allar zate pake manúic inor matár uore zalem bacá musollat gori dibo. وثالثها يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Tin lombor maze manúic in bole, pegambor formatte duniyattú zai bole, iman hárai bole duniyattú mout óiye, óiye né, ibare fakkar mout. No niki? Aijja ekbar alem sábor mojlisot dóriccé mazé, oran niyot gorí giyé de, ibáre sualor mazé bazai dim. Ibá alem gom né horór test gorí sai, maincé nam goré de yián mutabek ói faim buli hoi. Ibár mahafelot dóriccé mazé, ibár sohbotot dóriccé mazé, hóraf guman gorí giyé tolla, Allar zate pake, buzurg sábe hoiyé mutabek, ó Ibnul Fattah, duniyat iman hare ar moribi de yián mui tuke dehám. Kocót gorí Allah ibáre bekkún zane. Ódode Zerókla badiccá Nasrani badiccáre derbar goré forittó. Lasot loi bekkún mazé duniyattún iman hárai mout óiye. Ó musolmanor jamaat ókkol, aijja moloi moloi baza bazi solok, yá to moloi atikka bulor mazé ottó namaz no forok. Yá to moloi atikka bulor guná mukto óiye de óile, kintu attún hoibar hono goti nai. Kintu attún suk fira fira foribo. Allar zate pake kiyamotor mat kaim óibo de mazé alem ókkol mazé fara foribo de. Alem ókkolore Allar zate pake forda di hisab goribo de, ruze mahcor no deban. Hácoror maincé no deban, forda di hisab gorer de. Héibar bonnai tuñí gorí faida asé né de? Añí gorí faida asé né? Allar zate pake héndilla goijjé de bái, en ókkolore toba goríbar toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurg dosto, Allama Hazrot Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih. Hozrot Allama Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih, ibár sombonde buzurg sábe den, sei nong jodi, ibá Bagdador mazé bole bodda alem boinne, ar ekdin bole Bagdador mimbor mazé boi, lamattu bole boro boro auliya keram ókkole waz goródde thaim mazé, atikka dourane waz mazé, zubanottu hotá bair ói giyé goi, ركع بهذا على كل أولياء، قدمي هذا على ركاب كل أولياء. Hóde mor théng yián tuáñrar dun auliya keram ókkolor hóde botla gorí. En hoibar máte máte kul auliya keram ókkolottún báñgi dhak mari hoór, ó Cekh Abdul Kader Jilani, matare mikká gorí di, tuáñr théng mane goddarar mazé no, tuáñr théng matar uore di fariba, tuñí ettór báñgi. Allah orar takka logi giyé kiyá? Aijja Allar zate pake ibár orar takka no logi de kiyólla goré? Ibá buzurg sáb ókkol tolla báñgi guman gorí giyé tolla, akérat fati giyé de tolla. Allah fare ki no fare bái? Allah Cekh Abdul Kader Jilanire aijja ekkuwa buzurgor mojlisot niyot fora giyé tolla, Allah bála bála diye ki no de? Onora añára edilla alem ókkolor mojlisot zai, alem ókkolor sombonde bála niyot gorí tóile, husne akida gorí tóile, husne zon gorí tóile, Allar zate pake añárare bála bála dibo ki no dibo de? Incállah dibo na bái. Kintu moloi dá sát kutarare azab hoón dibo de? No buzón né ki hotá? Moloi dá sát kutara mane ki de? Moloi hoile ek dóra mute de, boibálla somana bati ar mute de. Allah moloi dá sát kutara. Welcome to Arakan supporters. Dás, dás ar fak báñgi zana foribo. Dás ar fak báñgi zana foribo. Ekdin Moulana Abdul Rahman sáb bole, buzí de waz gorer. Inna shajarata zakkum hoi ar uggwá jahannam mazé zakkum gas furibo buli ar Allah Kuranot. Hóde zakkum gas hóde jahannamot furibo hoi. Hóde ódor physics ar chemistry e, hóde hóde science e hóde, hóde oinor mazé gas furi no fare buli, one jahannam mazé gas furi din fore fai. Háttu, háttu Allah da bái. Allah jannat nosib gorouk añárar. Ar muhaddis sáb Moulana Akbar Hossain sáb, beci házir juwab wala manúic. Ibá ei juwab de, dekó, in zen zen fak loi aró dás uri aile, añárar moto fak zori zagói. Hóde nunam mazé biyu kora gas no fure, guza kara gas futte ne. Ó bái, nuna maille kéti táke né? Nuna maille kela gas táibo né? Toi ore nuna maille kéti no táile, nuna maille kela gas no táile, hana murar mazé biyu kora gas tá futte. Ze Allah ye nuna mazé biyu kora gas furai faijje, Allar zate basi faijje. Ore ribo, jahannam mazé zakkum gas fure aró eri no fare né. Hóde duniyar gas ókkolor goijja mikká, gaur mikká. Jannator bole gas ókkolor goijja mikká, gaur mikká. Ze Allah ye andattún sone aró zominor mazé zodi añára ibáre dóile, mata ibáre dóile, ze Allah ye uggwá nutfar uore tun foida gorí insán banai raikké dóile, Allaye kafer buijjare ore mikká diyaró agare mikká gati no faitto. Faribo na de? Allah tui boro karigor, pahár bani saigor, banor saigor, balu sor. Allah tui boro karigor, tuni sára asmar raikká soinnor uore. Allah tui boro daktor, kiyóre seba, kiyóre dorgar dor, kiyóre biyaran sakra gafra kaya, domoye boli hor. Allah fare ki no fare de bái? Ki no, aró no fari de bái. Ar somudor bani tin soddo bano goi. Ancto, nowa, baro cúni táke. Allah torar torar asman banai de, ehón mikká cúni diya hoijje né? Hoijje né bái? Hoijje né? Tui ze Allah torar torar asman banai de, cúni diya no fore. Allah ibattún onota jahannamot dibálla, dokkún furaibálla. Jannator gasot dor gujjor mikká dibálla, agahe mikká dibálla, Allah ibattún onekkán musibot óibo né? Muskil óibo né? Ba buzón niki na hotá? Allar zate pake Arabi aggúnore buzibálla toufik dan gorouk. Betara aijjó dá zai fara rozi óibo, moloi de fara, moloi bonnai gorat. Allah híinore yó ekka buzi aró toba goríbálla toufik dan gorouk. Tobe niyamotor kodor no goille Allah niyamotore ki gorí lo? Hári lo. Decór maze modorosa táka, decór maze morkos táka, decór maze maktab táka, zana táka, decór maze alem táka, yián Allar banda ókkol ekkán niyamot. Buzón niki de? Yián Allar banda ókkol ekkán niyamot. Ze Allar banda ókkole niyamotor kodor no goribo, Allar zate pake manúic ínottún niyamotore hári loibo. Allah Kuranor maze formar, لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له. Allah hoóde koume Saba ókkololla hoóde tarar thikanar maze hoóde tarar kudurotir nicani, tarar thikanar maze hoóde kudurotir nicani. Koume Saba uggwá koum accíl. Bilkis uggwá maiyafua hoilam de biya. E Bilkis maiyafua íbar koumore koume Saba buli hoó. E koume Saba ettór niyamotor maze mubtala accíl de. Ítarar baganor maze, ítarar bagicar maze honó uggwá manúic háli turi loi golile, háli loi golile, neli bacca bole kula furai aito. Ki aito bái? Kula bole furai aito. Allar zate pake tarare ene niyamot diyé. Tarar fanir nahar asé de zuwa, nahar in bole fani ei diye óile, kule dec bori zaibo de tolla, Molekaye Saba Bilkise, itarar naharor maze hána ókkol accíl de, hána inor maze itara ki gorí diye, fattór ókkol diye aró tama horai diye aró hána in bon gorí di felaiye. Sai giya gótona. Bon gorí di, ar hodún hána roi giyé de inor maze, uggwá uggwá bilai bani diye. Itarar bole tarikor maze leká asé de, itarar zana mutabek, itarattú yián elóm asé de. Itarar gat ókkol inore, undur ókkol aiyóre hána goríbo, e hánattún fani uçí aró, koume Saba ókkolor dec bole toba ói zaibo. Itarattún elóm yián zana asé. Zana tákar baujud yó itarattún mana no aiccé, Allar zate pake koume Sabar uore 10-12 bosór no di diye. Itara Allar zate pake de, Allar zate pake dil de niyamot ókkolore yad delai. Itara ki hoiye bole? Allah añáre ki niyamot diyé de, añáre cúrur maze doni diyé bana. Allah añáre ki niyamot diyé, gazzar bagicá lagai, gazzar bagicá te fani diyé, añára tubu bagicá maze mehénnot gorí gula dórer. Añára hoiccé na hoiccé? Hoói na bái. Baricár thaimor maze añára baf fudar norkor maze siya aiccé. Fua dór bar ól siyare aró siri giyé goi. Añárattún óto hosto gorí aró aijja gura gala ókkol mela foijjé. Ó Mangala zominor musolmanor morot baba, ekkán zagar maze bisor dán hodún sira boro de, kuwari sira boro de. Hodún sira boro de. Yá hári loi ekkán óna de. No kiyá mator de onora. Ailla sa chotto asó de oni. E hári dana na sitti lage ekkán. Bisanattún 100 salla loiyo. Ere niki tuáñr bafe dóra dil de. Niki tuáñr dada dinna dam tuli anor de. Niki tui ere gorai dila de. Lagaiye de hodún. E hári lodde hodún, hodún bái e bosór bisanar dán de bisai de así ar zaiyon de. Aijja niki tuáñr dara accíl de, niki tuáñr nana accíl de, niki tuáñr dadar mirase dhegar accíl de, lagaila de añáre fóotta aijja. Niyamot hono diye de? Allah diye de. Hono onora koumor fobor fora bilaiba né? Hote gola gala táile añárar baganot dóre, faní dile añára di, duk goille añára gorí, keti goille añára gorí, Allah niyamotor thekka marer, Allah niyamotor thekka marer. En hoi baade nobi ólore zutala dilaiye. Allar baade baki tarar bora azab kengori der ekka guni soiya. Niyamotor ki ucit lo bái? Nacukuri goijje de. Bái, ene hoddúr no zure lo bái. Añáru eçé sur gorí óile ói niki one, onora bana añáru sur goijjé de ar age asé né? Sendarottú sur no goré bóle, ar buijjé de manúic en bodle, sendarottú sur no goré, tui añáru sur goijjé mane, añáru zani mane tui bútore táikto. Niki ar bói na, ebar sak hoi de saiyo, añáru in meçi goijjé no tar baba. Ó bái, añáru ei din ni bái. Há, saiyo, añáru sibi de no goijjé, sendar bútore dile diyo, añáru ebbe sibi no goijjé. Olfo somot, 2 gónta somot mazé zuror hoiya badi ol. Kuran hádis añárattún boro hídin niya niyamotor nakodiri de. Zuba marile kiya? Abu Toyeb báiye, Medelin báiye, lala hoó de na? Ó, lala hoi uçé duwa. Ite dul baijjai de. Maze maze de duwa ba, ami rangai gala tana maile keng golla hoó de fojra azan kinti bille. Ere ebbe dul nola, ere 2 gónta boi hoiyar tuna surte da umara. Koume Saba olaye Allar niyamotor nacukuri goijjé de tolla. Allar zate pake koume Saba olaye keén goijjé so. Ek din bole Amr ibne Amer hoó de manúic, ibára diya kuwa goijjé de, ki nam hoilam ó bái? Amr ibne Amer. Amr ibne Amer koume Sabar bore lidar, sordar. Ibára ratiya kuwabot deédde, ítara zibá koume Saba olar fanir nala asé. E nala bole undor uggúaye, luwar datola undor uggúaye kuitte kuitte hána gorí félaiye. Entún fani uçí aró dec saf gorí bori giyé goi, fura fain ekkal báci giyé goi, mal doulot ekkal bekkún báci giyé goi de, kuwabot deél. Welcome to Arakan Supporters. Kuwabottún douri aró, ítara nalar guijja de sar goi de, kodda undor uggúa luwar datola sil fari fari aró hána gorí. Ki goré de bái? Kodda luwar datola, unduror dat luwa niki de? Na, kudurotir undur di beçai de Allar zate pake Allar niyamotor nacukuri goijjé de tolla. Dat loi aró kuitte kuitte hána gorér de thaimot. E thaimor maze bái o muhtaram dosto, ibá zai boicce goi, ibá zai maze mamala dekké, kuwabot dekké, ziyan dekké, fottor maze yiyan dekké. Kodda bole bilai uggúa loi zaiba de, ítara nalar mukót maze goi, undurore dekí aró bilai aró bole dar goi. En ki mamala? Torot zaiba de fuain dórar, beçi dórar. Ode koume Saba olar giyan suri halak óibo. Ode mamala yián cúru ói giyói, obodane tuáñra ekka zai aró sói. Fuain de aré sáte ode gat hána gorér. Etún maze bafor to fuain ekkal mitingot boi giyói, sáat futbol aiccé. Mitingot maze boi baade fuain de to obodane tuáñra yiánor sombonde more ki mocuwara diba? Tuáñra more mocuwara do. Fuain de to ba, tuáñra mocuwara sori diya, tuáñra ki mocuwara diyo? Etún maze Amr ibne Amer bole mocuwara dicce. Ó futain, hailla binna sore, oda añára bekkún mojlisot maze boiccum gori. Añára koumor boile bole, koumor sordar Amr ibne Amer boile manúic une boitto zai. Ode ede hoóde mui mor fua ziba cóño asé, tar ekkán hotálla oral gorim. Ite mor oral no manibo, more bura bala hoi, more dán gori sabor maribo. Ettó maze tuáñra sum mari táiba. Sum mari táile mottor mui hoim de, tuáñra sum mari táile manúice sum mari táibo. তা buzón niki hotá? Ei policy añára decóttu niyé dibálla. Tará zodi sum mari táke, tamam hoi. Ó farar maze no táim, ze farar maze mor izzot nai. Mui bodda ekkán fon gori dilam, Hóda añárattú niyé dibar rasta eribo. Amr ibne Amere fuain loi mocuwara gori baade, hotá bas gori baade, binna mojlisot boicce goi. Mojlisor maze boi baade bái o muhtaram buzurg dosto, ódore fuaindore, fuaindor bútottu ziba cóño fua asé, fuare oral goijje, fua loi baf loi mata mati baade, Fura fuaye baforé dán gorí sabor maijjé maijjé maijjé. Óde zar baforé maille fuaindóttun fet no fore buli añárattú ke buijjó? No buzón né hotá? En hoi bade manúic ókkol bekkún nize maire giyé. Etún ammá Amr bin Amer hoódde, ói zaga ammá de bilkul no thaim, bilkul no thaim, holot gorí hoódde. Ze zaga ammá de mor sóro fuaye mor beizzoti gorédde, baiccá diya sai sai dekí. Mojlisottu uçí zai ekta manúic ókkole bout muazarot goijjé, bout ibáre mana tana goijjé, ainda no óibo, toibo ói zaibo, eto song gorí no thaim buli hoi. Ai bade góror mal besa besa cúru goijjé, manúic ókkole mal ókkol kina cúru goijjé kiyá? Ó bái, añárar koumottú lidar dine ar bizuwa. Ze koum bole há hoibar thaim óibo, e koume neta dei no faribo, neta loi aró beyadobi goribo, e koumor bole hókumot, e koumor ettemak no táibo, ze koumottú Allar zate maze hókumot baki táibo, e koumor maze gura fua zodi tin ar sar tin bulle óileyo, gura manúic tin daijja óileyo tare surot maribo, maren né bái? Sara din bór baijja óile te ekka uno hoó, uggwá gura fuaye gura tin daijja. Maramari ekka kafiri beci asé bái. No buzón né ki? Ó bazi ókkol, manúic 72 foijjé de inor hotá bad do, gura fuain to añára bor tagún 72 hotá bad do, gura to 72 foijjé de. Edin na, goto sombare né ki bare diya, goto cónibar óibo galeban, Habor bilor fosim bare yan tuai de. Ó bazi, mobail sari gom sari diye gana, Abu Tayyub báiyor gana ariya. Ere age to mane moulovi aiyér balla, decor murubbi aiyér balla ekka bon gorí, en asé, ehón en no. E moulovi aiyér accá dhoóñr gorí de beça. E buli ar no ehón. Añára ek zomanat dekí de añár bafara tati. Añárar garar dor muúntu zati kesor dor bon gorí felai. E zomanat diya murubbi cúrut boicce, gura cúrut boicce, boi baade mobail, tui mobail siber, iba yar maze boi roi, ekzonor mai mon to ekzonor to giyé goi. Hé koumor fore Allah cánti rakíbo né de. No buzón né ki de bái? Aziya uggwá Istanbul gura boi di tara cinta ke maner ki no maner, gura boi maner ki no maner de. Manamani zoriya tara hókumot baki roiye, aró baki táibo, kessú gorí no faribo tuáñra. Añárar koum sonot zodi zat táibo ki, añárar koume moulovi loi beyadobi gore, murubbi loi beyadobi gore, mastor loi cagirid beyadobi gore, ustad loi cagirid beyadobi gore, háfez loi háfezor bái cagirid gore, moktobor alem loi moktobor bái beyadobi gore. Welcome to Arakan Supporters. Añárar decót cánti de, no buzón né ki hotá bái? Ze koumor maze córo hotá dóre, dóro hotá córe, manamani no táibo, hé koumor fura Kuran to hoijja dibo. Deri ki no deri bái? Hoijja no bái? Añára duwa moulovi zaite ze, ebbe moulovir bútore córo moulovi ene, ebbe salainno ene, ebbe borrata no ina. Uggwá mai mon to nai ze. Moulovi sáb kudun aiyére, moilla to bon goré, honi ke nai. Ahéri zamana ma rastar fore dana boille buzine mana gori ana tai bole. Odin boilam balla de. Ele rastar fore moulovi zodi abar mobail banate, honi ke mana no gore. Allah buzibálla toufik dan goró. Ín nam dóri nam dóri hon farar maze ki soler, ín no hoile ar tomar hátta uzu no óibo. Ibar zettót maze mal ókkol besa cúru óiye, ibá zargói de uá hoddúr hoddúr gomlar. Ibá zodi zargói de óile mui sóttor bonim, mui atto bonim, mui abbu bonim, fua dehér ki no dehér de. Kintu fua maze uán no dehér onnán. Ailla inna nalattún faní uçí aró dec bái zaibo, doulot ín keén goittó, híyan no dehér. Ibá zaile uá mui boni farim. Ódode manúic ibá Amr bin Amr decóttun uán soille reli giyé goi. Dui din ottó tin dinor bútore Allar zate pake koume Saba fore saila bani aró Allar zate pake ekkuwara saf gori decóre nistó nabud gori félaiye. Kiyólla goijjé de bái? Niyamotor nacúkuri goijjé de Allar zate pake Kuranot formar, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Ó mor banda ókkol, mui tuáñrare zeddún niyamot ókkol diyum, niyamotor cúkur goró de óile niyamotore barai dim. Zodi mor niyamotor nacúkuri goró de óile, mone raikkó, tuáñrare mui sokto azab dim, azab di kene hoiye Allaye. Ó musolmanor jamaat ókkol, elai ulamaye keramor to niyamot, mosjid baki tákon yián ekkán niyamot, madrasa baki tákon yián ekkán niyamot. Farar mazé gura gura talebe elom ola, moktob mazé gura gura fuain ókkol, iín baki tákon yián ekkán niyamot. E niyamotor nakodori goijjé de óile, nacúkuri goijjé de óile, Allar zate pake koume Saba olar 150 halak goijjé, ar 150 halak no goribo né? Goribo né bái? Allar zate pake añárare niyamotore kodor goríballa toufik dan gorouk, incállah, faribó né be? Accá, tóile ekká moksód ólla ami nai, taim beci ói giyé, hoitó no fari. Tóile Allah Kuranor mazé ayat nazil gorédde, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottú íbar sáhabar tarif gorédde. Allah Kuranor mazé Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottú sáhaba ókkolor tarif gorí aró onoré taré kissá bonadde, ódin hoilam man. Yusuf alaihissalamor lamba gótona boyan gorí aró Allah tún kissá onnan moksód no goríre mare bor kissá. Buzón né ki de? Bou zodi tor maincé zi óile, maze maze beyadobi goré de óile, bouwore zodi honó ekkán hotá óile, fiyai uçé de óile, hé bouwore hoóre mana gorí faribó né be? No faribó. Góror hóri, bouwor hórire mari aró, hórire hoi aró, ki gorá foribó? Bouwore cíkka diya foribó. Ela añára cíkka kom de tolla, Allar zate pake añára cíkka dibálla nobi sáhabaye keramor gótona boyan goré. Hórire mari aró, ar cíkka diya foribó. Bouwore ekká wal di na, hórire mari, bouwore cíkka di. Allah Kuranor maze tarif gorédde Rosul, Rosulor sáhaba ókkolor. Ó zominor maze tará hoiyé, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah" hoiyé de manúic ókkol, tuáñra yó mor nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottú, mor nobir sáhabaye keram ottú, tuáñrattú halak diba no foribó né? Nobi ottú nobir sáhabaye keramor halak ken accíl, ekká fúni saiba né de? Hoó na, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu. Allah hoódde añár nobi Muhammod, íbar fúañti zetará iman ainné, ítara ashidda'u alal kuffar, ítara duniyar kafer ókkolor muúntu zomaiya faáror dóilla sokto, luwar dóilla sokto, ruhama'u bainahum, kafer ókkolor dormiyanor mazé sokto óileyo, musolmanor afose afose tará ekzon loi ekzon raham dil ola, ekzonottún matá óile arekzonottún fes gora, ekzonottún waiccá táile arekzonottún gom no ola. Ba buzón né ki hotá? Ruhama'u bainahum, añár nobi Muhammod ottú, añár nobir sáhabaye keram ókkol, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, kafer ókkolor uore beci sokto, kaferor mukabelar mazé beci sokto, ruhama'u bainahum, tarár afosor mazé tará ekzone ekzonor raham dil ola. Ela añára duniyar omusolimor muúntu gile norom, norom no de. Duare hé mikká gorí dile añára norom ói zaigói. Kintu musolman báiyor zodi honó ekkán mamala ótto óile to mane añára beci doro, doro no bái. Omusolim ókkolor mukabelar mazé beci sokto, musolmanor mukabelar mazé beci doro. Allaye tarif gorédde tará omusolimor mukabelar mazé sokto, musolman ókkolor mukabelar mazé tará raham dil ola. Ela añára uldha ói giyói, musolman ókkolor mukabelar mazé sokto, omusolman ókkolor mukabelar mazé añára kire raham dil ola. Uldha ói giyói no bái. قربانی را سبزی را موش را در باکنی، یوشونی ارکان دولت ملک را ویرا کنی. Ar dec to bane, ar dec to bane. قربانی را سبزی را موش را در باکنی. Ze decor mazé halot uldha ói zaibói, murobbi murobbi ói zaibói, niroc manúic soros óibo, soros manúic niroc óibo, mamala uldha solibo, hé decor mamala undur raza óiye fán bilai, kuñir uzir óiye fán bilai, decor hátiyar dóroinna óiye fán mamala óibo niya. Dec ekkánor mazé zodi bilai zodi raza ódde óile, kuñir zodi mocuwara doinna ódde óile, no buzón né ki de? Buzón né bái? Undur zodi hátiyar department ódde óile dec yián baki táibo né? Táibo né bái? قربانی را سبزی را موش را در باکنی، یوشونی ارکان دولت ملک را ویرا کنی. Endilla zodi mamala ói zaile, hámaká dec ki ói zaibo de? Tobe ói zaibo, bái, ó muhtaram buzurg dustó, añára decor halot bodoli giyói. Ek báiye ek báiyor loi kosakosí anbon, góror ek dáwottún ekkán ekkán gór mazé ekkán zoli sima tela teli, goron na de? Ek dáwottún ekkán ekkán gór mazé ekkán zoli, hoóde tarattún sóore sima tela teli. No goron né ki de? Hoóde e bosór tin ol thelli, ar bosór tin ol, hoóde 1 biyó, 1.5 biyó, har ki no har de? Allah kiyamotor manar mazé sima teloinna ókkolore, musolman báiyor loi aró sokti gorí aró sima teloinnare, hát takka zomin bóle tar gór tuli dibo, logoi hágoi, al gorgoi, keti gorgoi. Sima teli mane na? No buzón né ki na, ata bái? Ela añára musolmane zodi musolman báire zodi endilla kosakosí rahám dil no táile, añára na amar solibo na. Bái o muhtaram buzurg dosto, Buhári Córifor ekkán gótona. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek mottor sáhabaye keram ókkolore mosjidor mazé waz gorer. Eda hoódde, ó sáhabaye keramor jamaat le, folana omuk bostir mazé uggwá Yuhudor uggwá boro lidar asé. Sa'd bin Ashraf falla galeban. Hítara holla ó more hone aní di fariba? Híte mor dilore tukura tukura gorí felaiyé, reza reza gorí felaiyé. Híte mor sombonde ocánti more beci gorí felaiyé. Tuáñra sáhabaye keram ókkolor bútottu honna toiyar asó, hítara holla ó more aní dibálla. Buijjó né zana? Hoçé óiye de bái. Mosjidot, era mosjidot mane hono hotá hoi fare né de. Hotá inore besibo de, baáre loi zaibo de. Bái o muhtaram buzurg dosto, hotá iyan hoiye mottor. Rosulor sáhabaye keramor bútottu Muhammad ibne Musalama ar Abu Naila. Abu Naila ziba ziba Ka'b bin Ashraf dudu bái. Ek dini zone fuañti uggwá maiyafuattún dud háiye de, dudu báire 70 báire ek kuçilla. Era buzí faron né onora? Tara dui zon tiyagi goi, aró duwa sáhaba tiyagi goi. Muhammad ibne Musalama, Abu Naila, aró duwa sáhaba loi aró tiyai aró hoódde, "Ya Rosulullah, onor ducmon, añára musolmanor ducmon, Ka'b bin Ashrafor holla onore añára aní di faijjum, kintu añárattú ekkán corot asé, añárattún Yuhudor hítar muúntu gile onor kessú bonnai gora foribo. Ítalla añárattú dusti gora di, no buzón né ki na hotá? Ítalla añárattú onor kessú bonnai gora foribo. Yiánor mazé onora añárare beyadobi dóri no fariba. Yiánor mazé añára Allar zate pakor dorbaror mazé guná gata no foribo né?" Allar nobi hoódde, "Tuáñra tar holla aníballa za gora fore ta goró, mor bonnai gora foille goró, tuáñralla ejazot." Tottir moiror baade ki? Zai baade Muhammad ibne Musalama gaga ki? Zai baade Ka'b bin Ashraf hoódde, "Muhammad bin Musalama, kiyólla aiccó de?" "Ó bái, ki hoiyó? Ó Mokka ola diba hijrot gorí Modinat aiccí, añáráre hoódde gorib gorí felaiyé. Hoódde kene zakat mager, kene jihadot zaito hoór, kene yián gorer, hoódde ki hoitam? Hoódde aró goribo tuáñra, hoódde firi no aiyór. Hoódde añára manúic uggwáre sáñs di, hoódde ekká halot sair di, niki híba zite, niki duniyara zite, hoódde ekká sair di." Ki diya cúru óiye de bái? Bail diya cúru óiye de. En hoiyé to bole kiyólla aiccó de? Hoódde tuáñttún kessú hajur wazaira koros loibálla aiccó de. Hoódde tottú zodi mottú hajur wazaira koros loito mone óile, hoódde ekkán corot asé, tor beçi wá diyaró mor góror mazé bana diya foribo. Ki bana diya foribo bolo? Beçi bana. Gairot ala morot fuaye beçi bana dibo né? No buzé wá. Ó baf bái, óde onobba, Arobor uggwá ettór uggwá lidar. One zodi hoizon tuá gorí hájurolla, ek wosok, dui wosok hájurolla, mor beçi zodi onore bana diyon dóile, ettór mazé aijja baijja decítte onore ki hoibó, more ki hoibó? Hoóde tóile fuain bana diya foribó. Ó ma, mor fuaindóre zodi onor átor mazé Ek wasok, dui wasok, hájorolla baçá diyum de óile, beci tabe de Islam no hoibo né? Muhammode bere Musalamaye hode hájorolla bole fuain baçá diyum de. Mor fuaindore zindigi bor manúic ókkole e no hoibo né? Hoibo né? Uçá tar baf hode ken maincór fua suolor tui? Hode tor bafe dui wasok hájorolla tore baçá diyum de, tui uggwá gulamor fua. Hoibo de no hoibo de bái? Hoó na bái. Bái o muhtaram buzurg dustó, manúic ókkolottún attara battara lekka fohór gorí adot asé ki nai bái? Hode añár baf darga accíl, tor baf darga táile ken de tiya maruri. Ar zone hoódde añára dargar hándan, hode ar zone hoódde añára pulicor hándan, ar zone hoódde añára hode molor hándan. Tar baf mole óile ki óibo? Maincór górot sala gór óiye, ar hoibo ki no hoibo? Hoibo na bái? Hode añára en, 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 en. Duniyar maze hono hándan, hono hándan bec kom nai. Mogor ekkán bec kom asé, Kuraici hándan, Rosulor hándan. Rosulor hándane maincór sodka hái no fare. Kuraici hándane dibe. Sodka háile hoi gori félai diya fore. Ki na na be, duniyar maze ki ar asé hándan. Baf fara mosibot asé de bole, oinno maincé manúic gila ager ar tara maze hái no faribo, ar hín tiya foribo, ar hobor tan oinno ke hái no faribo, ar hín loi oinno gulo bec kom. Tóile tuáñrar hobor maze hín mikká zettur fare ettur tamasi, tama loisi jana horai de, ar loi to foóñsi no fare ban. Munkar Nakir foóñsai no fare ban, zana no foribo na de. Ítara kiyór hándan ói diba? Hoitara hándan, ítara pulicor hándan, ítara dargar hándan, ítara molor hándan. Hándanor maze hono bec kom nai. Hándan bekkúne kurilla. Allar zate pake Kuranor maze formaiyé, fara fara banai diye, goisti goisti banai diye. Welcome to Arakan Supporters. Lita'arafu. Allah Kuranor maze hoódde, ítara sinno gori fare ban, ítara forok gori fare ban, sinno gori fare ban, hándan banai diye, ítara hándan iba forok gore ki no gore? Goron no bái, añára hoódde añárar hándan. Ín bout illa, horto ókkol sole, kintu Kuraici hándan bade hono ekkán hándan baki nai. Era hodún song gore diya, hoódde la mosjidot song gora foribo, dara mosjidot song gora foribo, hala mosjidot song gora foribo. Pegambore formaiyé duniyar maze tin lambor mosjid bade, bole mosjid bole bekkún bole borabor. Ó mosjid bade. Ó, puja bara honjara diya así, ar beci fozilot hiyal loi aró, juma mosjid loi hono ekkán bec kom nai. Mabulon ore hotá, Allah zamine ma mosjid bekkún borabor, mogor tin lambor mosjid, أشد الرحال إلا لمسجد صلاة, Buhári Corifor rewayat. Tin lambor mosjid bade duniyar maze hono mosjid Allah sofar gori no fare, hono mosjid ot aró iyan tani banai no fare, mogor tin lambor mosjid, ekkán mosjid haram. Saudi Arabor mosjid, ar ekkán mosjid Nobowi, ar ekkán óilde Folostinor mosjid, e tinnán mosjidor fozilot alok de uin bekkún borabor, ar mosjid za foribo, hono noile Dhakar mosjid za foribo, noile ar mosjid za foribo. Iyan bekkún badaitto. Buzí faron na dara? Tóile hándan ekkán dene, ino Allar nobir zomanar maze no accíl, inottú nobi mana gori diye. Modinar maze duwa hándan accíl, uggware Ous hoito, uggware Hozroj hoito. Ous ottu Hozroj hándan dharani duniyar maze sollil thaimot Allar nobire Allar zate pake nobi banai di firai. Hándan dharani banai firai. Ó duniyar maze hándani soros ókkol, manúic ókkol. Duniyar maze honikka soros no, honikka niros no. Mogor manúic soros, zehón ze hoijje la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah hoijje de manúic ín soros diya. Ín ki de bái? Iman loi mori faribo de soros de. Allah kiyamotor maidán maze hobor no de, no hoibo, "Ei, itara hon mare, itara baf uggwá darga accíl, itara kiyá mare?" Hone hoibo na? Hode itara kiyá mare, itara baf uggwá nobi accíl, hone hoibo na? Hone de, itara kiyá mare, itara baf uggwá wali accíl, itara kiyá mare, itara kiyá mare, itara baf uggwá Buhári banaito, itara kiyá mare, hone hoibo na de? Itara no mare, no mare. Ite duniyar maze iman ani bála bála, bála bála amol ókkol goijjé, itara no mare. Cén hoibo de. Ono uán hoibo na bái? No buzón niki hotá? Hotá hoçé giyé de ara? Hotá untú hoçé giyé, onora hoçé giyé, añáttu fana óibo na. Ó Hozrote Abu Naila to Kaab bin Ashraf héntun tará tini zon dudu bái. Ki bái, ó bái? Tará tini zon dudu báiyor hotá héntun aiccí duwa. Ítara tini zon dudu bái. Héçe baade Muhammad ibne Musalama, Muhammad ibne Musalama e hoór de mor fuain zodi Tuáñr átor mazé zodi dui kuwasa hájurolla bana don de óile, mor fuaindóre maincé no céçeraibo né? Tor bafe tore bana dil bóli céçeraibo né? Hoón tuñí de diya. Ettar mazé mor fuaindóre maincé hingsa goríbo, ar mor fuaindóttun ar laibo. Meherbani gorí fuain bana dile gom no óibo, hoó ki bana dil bóli hoó. Hoó de átiyar gún bana dim, hottú gorar mazé tir asé, toluwar asé, iín onore bana diyar, iín onore mazé hájur loi zai. Kiyólla iín onore behón. Tar holla loi beci ki laibo? Doda bana laibo. Fuaijja yó, kintu fore de ki gorór? Ó de accá, tóile tor góror mazé doda asé bóli hoór, hátiyar wagera asé bóli hoór, iín aní bana de. Ó de mui gagan uain fona, aró duwá sahabi aibo, tará yó hozzot tola bani giyé goi. Ó de aró uggwá tuáñr dudu bái Abu Nail aibo, tuáñr bade ek matro dud háiye de Abu Nail aibo. Ela tóile thík asé, ó de, fola din ecár namazor baade aiccúm, lafz raikkó. Ó de tuáñr laikká boiyar hotá tará hoitó, aijjó lage, ere tuáñr decór manúic, dóñr manúic no niya. Ó baba, ita ayat fori de, te hoiyó no fare. En gorí baade bái ó muhtaram buzurg dustó, tará sairó zon no loi baade. Raitor thaimor mazé ecár namaz dua fori baade, sanninor thaimor mazé Kaab bin Acrafor górot zai baade, ó de rak marer de, ó Kaab bin Acraf asó né? Hédin bóle noiya noiya biya goijjé de. Mone goijjé de bái? Kaab bin Acrafe goijjé de. Noiya biya goijjé de. Age yó beçi ain asé de, bari eta loiyé de re. Appotaiyar uggwá bani aiccí de re, ó bái, no buzón né ki hotá? Appotaiyar bani era bóle hotá no fanga bóle keén goriba? Elaga appotaiyar bani beci aibo ki goi? Garir mazé sakka ade sairgwá, ar uggwá beci no lone ki ze? Lone bái. Iba kiyólla somosya loi deri. Ela duwa duwa luwa boitto, ain kam no mazi aibo ki goi, maincór to aibo ki goi. Bóle fona nai, buwa uggwá sar bóle. Ekka bóle dui mikká sa fam tam mazi thaiyar uggwá bani aille, hotá mazi ó pancar oi zala dina madan na ze. Etalla buzur to gari eta mikká loito hoire, maincór to na buza goi. Ken goitta mara, ó bái, Kuran hádis ai buzar goi. Ó Allah, buzor kam hare, hoibar nai, ó bái, haibar nai. Duwa bou asé, ítarattú duwa mori gilói, nam mohona hala gara fore de. Enne ek zagar maze duwa bou asé, uggwá mori giyé, obosta hana harap asé. Ar uggwá mori zaibo, ikkán ita appotaiyar uggwá bani aiccí de, gari pancar oi zaibo, gari osubida nai, ehón forai zai faribo. Kiya, thaiyar uggwá asé duwa. Iba ere somoi zoli bála nai, to kiya? Na buzón né ki hotá? Iba duwa ek doma gari bono zaito, sakka fara gari boi zaito di. Tohón naibo ki bo? Ele Kaab bin Acrafe zorurot loi de, aijja noiya loi de bóle. Kottu zetto mane Muhammod ibne Musalama dak maijje. Ó Kaab bin Acraf. Ene hoiye mottor labbaik hoiye dak maijje. Gottún ere de, er beçe hoódde hoçé der ó, etu raitta. Ar beçe gottú baindar honde adot. Awas ibattún mui lowar bas somot. Kiyór bas sar bolo de? Buhári Córifor rewayot ze. Etu raitta zor goi hoçé awas ibattún lowar de amar. Beçe bole, kahe na accíl maiyafua. Cóitan ókkol añtu añtu hoódde de híin eriya. Eto ammare Kaab bin Acraf hoódde, dóra no foribó, sinta gora no foribó. Óde uggwá mor dustó Muhammod ibne Musalama, ar uggwá hoódde mor dudu bái Abu Naela, óde córim maincóre awas zodi faiye de óile toluwar ottór dahái óde bála maincóttu nela fore. Hone hoódde? Kaab bin Acraf. Obe ela cúddor dudu bái ói baade cúddor fuaijja ói baade yó Muhammod ibne Musalama loi, Abu Naela loi aró kafer ottu Islamor forók mazé hono fatta der né? Saiyó ziyá hotá, hotá kúb buzá foribó. Góror baáttu neeli baade, ítara age hotá banaiya ówa. Ottu zai baade Muhammod ibne Musalamaye hoódde, ó dustó, tuáñr matáttu tel diyó de, en kene kúcbu uçér? En de to hoiyé, hoódde añár góror mazé Arobor beci barik barik tel bana de maiyafuain ókkol asé. Era turáinna de diya. Hoódde accá, tóile thík asé, more ekka fúñito do na. Engori fúñi fariba, osubida nai. Attát borai aró sul tul engori dóri dóri baade fúñi hoddúr de baade hoódde. Ítara ítara hotá banai asé, ítarar mazé sultan modde Gaddafir kummari, mohólla loi félai aram bad. Tar buzón niki hotá? Hoódde zai bade hoódde, tuáñr matá bar ekká fúñi faitto na, hoódde héngker hoóis bóle. Matá héndikka gorí dibar mazé sul bak gorí dóijje. Ham gorí de, héngor gorí de, hoói hoódde bangor kúm maijjé. Kúm marar fúañti fúañti holla diya no giyé goi. Pegamboror mojlisot loi zai bade Muhammad bin Muslama loi, Abu Naila loi, Kaab bin Ashraf bar holla diye goi ki no de goi. Diye goi de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e hén hoiyé né? Ya Rosulullah, kafir ite mor dusto, hono hoiyé né de? Ite mor dudu bái hoiyé né? No buzón niki? Allah te ekkuwar tarif gora forer, Muhammadur Rosulullah, walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Ar dusto Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibar foriman ite manúc ókkol in kafir ókkol beci sokto, beci sokto, beci sokto, sokto hoiyé né de? Atiya cúddor dudu bái bade, cúddor dusto bade yó, nobir mukhalafot goijjé de, Islamor mukhalafot goijjé de, fatta diyé né? Diyé né bái? Ere Allar bade bade hoódde, tuáñr zendilla dusto óibo, ói, tuáñr to musolman ókkolor hotá hoó foribo, musolman ókkolor nuksan no gora foribo, tuñí talle dusti gorí de ekkán alok, musolmanor hotá hoó ekkán alok. Welcome to Arakan Supporters. Allar bade bade, Arabiya gunor endilla, nobiyana amol, sahabaye keramor dilla ham ókkol goríballa toufik dan gorouk. Biccá sahabaye keramor nobir mamala. Tóile tarár rahám diyar ekkán gótona. Yián ki fúinni de bái? Yián tará kafer ókkolor fore, o musolmanor fore sokto diyanor gótona. Hotá buzí faron na de? O musolman ókkolor sokto diyanor gótona. Tóile ekkán gótona fúniya diya, musolman ottu musolmanor dormiyanor mazé rahám dile keén accíl, ekkán gótona fúni. Bái o muhtaram buzurg dustó, musolmanor jamaat ókkol, aijja gorom mazé ibar hocom no faile mottó bibire zodi amra uçí, ó musolmanor juwan ókkol, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahabar bútore Hozrote Faruke Azam Umar bin Khattab dui nombor holifa. Umar bin Khattab nizor khilafotor zomanar mazé mujahid ókkol jihadot zaile mottor, gazi ókkol jongot zaile mottor, Hozrote Umar bin Khattab maincóre bóle fottí beggún maiyafuaindóre beçain górot no táito. Górot górot zai hoitó de, ó maiyafuain ókkol, mui Umar házer óiyum, tuáñrattún honó ekkán bazaralla diya foille more di faribá. Mone hoitó de Hozrot Umar. Hoto badcá, zará tuáñra Allah kuri 35 zon de zalot gorai de, Umar bin Khattab. Allar nobir zubane waz goijjé, mui duniyattún zonor bade honó uggwá nobi waz goitto bóli. Rate rate Umar re banai de de, ettor uggwá asti, Asharaye Mubasharar bútore, 10 maincór jonnotor bosharot dil de, etar bútore Umar bin Khattab accíl de, Umar bin Khattab bóle, nizor khilafotor zomanar mazé, maincór biyata maiyafuain dinor beçain musafirot giyé goi, jihadot giyé goi, tará dóre dóre hoitó de, ó maiyafuain ókkol, tuáñrattú honó ekkán zorurot asé né, more hoi faribá, mui tuáñrar bazar aní dim, bazar aní dim. Kitabot leikké de Hozrot Umar bin Khattabor lagatar mazé, aram mazé, rastattú aram mazé, soddo soddo no bóle, bañdi uddú gulam ókkol, maiyafuain ókkole dua loi, tiya loi, fuañti gorí dito, Hozrot Umar bazarot zai bade beggúnore bazar gorí dito, ya. Ekka ekka alhamdulillah, alhamdulillah. Bái o muhtaram buzurg dustó, Hozrot Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, nizor khilafotor zomanar mazé honó tobbore gúm no zaito, honó tob gúm no zaito, ratiya fara berai berai táito, cokidari gorí gorí táito. Ó Allah, keén manúic ókkol zobinor mazé accíl diya. E taimor mazé ar ek din kúb bairor mazé farattún ari rati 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 Modinar goli furai bade. Tar de rati ekka ekka zuna fora de, dilar mazé tambu ekkán der, tambu ekkán der. Tambu ekkán de ki re taimot? Ar ekka hoi di. 10ta bazar bútore céc goitte óibo. Hozrot Umar ibne Khattabe góttun eri aró farar golittú zai zai Modinar bair goli ekkán tambu deke aste aste daki giyé. Kiyá? Decor mazé honó honó bura maiyafuain goli aró. Decor honó borbad denne, honó kiyó na corab denne. Enan hóbor ókkol sai de taimot Hozrote Umar ibne Khattab ze aró foóñiccé de ottór mazé saá de bóle tambur ek dagor kunar mazé manúic uggwá búkkot dóriya. Mone mone bok goráde, Allar zate pake Umor ibne Hattabore aijja decor neta banai, añárattún waiccá dawot de. Ó Allah, ende tamma de hoiye, ore bútore fat dibar kirittún bacca ala fodde dóroniyo nai, waiccá dóroniyo óiye. Hozorot Umor sókor fani rañi rañi bettó kani aró ratiya górot zai rate bibi rañi rowa bacca bibi, jaga nai, jagole afola to ki saya tole, asar tak sona padega is mitti ke saya tole. Ó mor bibi, ekkán seta bana, seta bana. Kal kiyamotor moidanot mazé Allah dorbaror mazé mui ki juwab dim? Mor hókumotor mazé, bafor mazé, tiañra waiccá táile to Allah mottú sual no goribo né? Datar murar mazé tiañra waiccá táile mottú sual no goribo né? Aijja mor hókumotor mazé, en cítor ratiya, añár tambur mazé hono ottur beraiyo nai. Bettún dóro de bacca ala dóro bera waiccá, beri waiccá. Aijja tui engori haiyar gundare. Mor hókumotor mazé bera beri no zano, cánti, tui ekka gottú uthte na. Nizor gulamor moto gulam, tui ekka gottú uthte na, Baitul Malor sabi wala, Baitul Malor tui ekka ata logoi, ki logoi. Nizor bibir hote duwa ekka decíl. Loi de bade, Hozorot Umor ibne Hattab manúic ore sinno no de, hottú goi hotábatta hoór. Gulamor hote haramari gun faga goi, bibir hote tui maiyafuar dóroni bondú. Ó musolmanor jamaat ol, aijja ratiya loi de atikka andar geraite, ono maiyafua tui bacca bondú óile, ó maiyafua tui dóroni bondú óile, tiya foicá lalci no gori ki hottú óile, Allar zate pake tore jonnotor lalci manor diboniya. Azu maiyafuain okkol bacca adone mare tore dhai tore tore no za. Bacca de bolo de. Dóroni okkol. Zodi sóabor ham goijjó de óile, tiyan lalci no gori giyó de óile, kiyamotor moidanot mazé tuáñr ze uggwá maincóre jan baiccó de óile, Allah tuáñre nekkar lalci manor dibo né? Ettór uggwá dui jahanor nobiye ibare samne tabil diye jonnotor kúchabor ibar bibi. Ore matro Islam decor president Umor ibne Hattab. Aijja ibar bibiye ratiya uriyare decor uggwá gorib public murtabor bibi dóroni boinne ki no bone? Boinne né murubbi okkol? Bái o muhtaram buzurg dosto, gulame hana baga. Hozorot Umor raittor boli banda hotto boi roiye, fojor azan dibar time óiye, time ot. Atikka bolo Umor ibne Hattabore bibi dhak maredde, Amirul Muminin, tuáñr fuañijjare bibittún morottu uggwá hálaf óiye. Amirul Muminin hoiye mottor, ettór mazé manúic uggwá gir gir hafer. Amirul Muminin, Muminin to lidar, e decor neta. Amirul Muminin hoiye mottor, ettór manúic uggwá hafer. Ó bái, hába no foribo, hába no foribo. Aijja mui tuáñr hók adai gori no farom. Tui uañcce raikko de hoi no farom. More ekka maf gori diyo, more ekka maf gori diyo. Hotá buzí faron na de? Ó musolmanor jamaat, raham dile bana no foribo né, raham dile bana no foribo né? Hozorote Faruke Azam Umor ibne Hattab ekdin bole, rasta bai rasta rasta mazé bani ekkan bacca cú fori, e bukka cú fori mazé bukka furi ase, furittú fuain nai. Hamai doiyo nai, no dore, no dore, besahara. اس جہاں میں ہمیں خبر لینے کا کوئی نہیں ہمارا۔ Furittún fuain nai, hamai Allah, rani Allah der fuain nai, bou nai. E furi bole tor baccar mazé Umor ibne Hattabore gali gorer. Hore hore to bái. Cú fori baccar bútore. Ettór mazé Umor ibne Hattab rodiyallahu taala anhu. Furi dhake to, ettór mazé furi udar to fua. Umor ibne Hattab ehón hore hore faron né. Hore kiya? Hode Umor ibne Hattab thaingar mazé hode mulke Camottún aiccé de gorot. Mone hoó de. Umor ibne Hattabe hoó de. Hode Allar zate pake Umor ibne Hattabore añár torfóttun honókkán bálai no dók. Allah, Umor ibne Hattabe hoó de, ó dadi, kiya, hode añí endilla waiccá beraiccá boi roi de, Umorottú añáre ekka hóbor luwa no foitto né? Hode Umor ibne Hattabottú tuáñr hóbor nai de óit fare. Hode maincé Allar zominot keéngori hólifa banaiye de, maincóttu kabiliyot hóbor nai. Hé? Ó maincóre Allar zate pake decor neta keéngori banailo? Ze maincóttu de nizor de kabiliyot hóbor nai. En hoi mottor Umor ibne Hattab de ek kure fani bade suk kure firaiyé. Ó dadi, Umor ibne Hattabottú tuáñr hóbor nai de. Tuáñrar ocánti yián Umar ibne Hattabore hoçiyai diba diba. No buzó né hotá? Tuáñrar ocánti yián Umar ibne Hattabore hoçiyai diba diba. Ó fua, tui molla tatta mazé kiyólla goror? Óte de tuáñra tatta mazé goror mazé no, Umar ibne Hattabore tuáñrar ocánti yián beci dilo. 35 tiya diya to, 35 tiya sumar tiya duwa. Ille aró beci bele bade. En thaimor mazé hábar sonna goríbar thaimor mazé leká fottor ói giyói. Umar ibne Hattabe maiyafuattún tiya hín diyaró, ocánti yián kinete thaimot Hozorote Usman Goni to Hozorot Ali zai foóñiccé goi, Amirul Muminin, foijjé maiyafuattún tiya li gorí félaiye. Sukor mani bála juwan tete, ó Amirul Muminin, onottú ocánti ówa no foribó, onottú perecan ówa no foribó. Ó maiyafua, tottú ocánti perecan ówa no foribó. Tor ocánti gán more beci belaiyó, age mui tore buli tiya diyaró. Tor ocánti kini no bilaitum buli, kali kiyamotor maçor mazé Allar zate pake more hámaká muákaza no goittó né. Kiyá alhamdulillah. Ei, tore ki óiye? Ei, tui ki manúic? Tore misal loi na, tui hoki no zabe gori konda gile. Zar hotá bazar bazu dud, tar hotá Kuranor kudus, zar bazu moila, hotá hoile duniyan ki hoila, duniyan mazé gori baze honikka nai, asé no bái? غریبوں کی سہارا، یتیموں کی ملجا، محمد سدا پر دیا ہے محمد کی روضہ۔ Nobi accíl deri sahabaye keram accíl. Hozorot Umar ibne Hattabe, Hozorot Usman Alire gol Welcome to Arakan Supporters. Ó musolman ókkol lidar ókkol, musolman ókkol neta ókkol, tuáñra sodor ókkol, tuáñra tuiyo. Aijja aijjalla, faraillalla, alem ulamalla, endilla ador diya tána foribó né? Ek bái, ek bái Allah kosóm de raham dil bana foribó né? Foribó né bái? Allar zate pake Arabi aggúnore ek bái ek bái Allah raham de, ó musolmanor hók mazé fárot goró, sokto goríballa toufik dan goró. Incállah, faribó né? Allah hoiyé de mata bekkúnore amol goríballa toufik douk. Foila cúrut añí komzur, gunágar, beamol, Allah amol goríballa toufik douk. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ekka tin martaba durud corif fori. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم. Bekkúne ekka dil monore norom gorí, tobar niyot Allah taala hát tuli, añára bekkún gunágar, gunágarom, gunágarom, gunágar, ilahi mon gunágarom, tu Gaffar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أعوذ بك من الهم والعجز، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. یا رب العالمین، احکم الحاکمین، تقی عبدک زاہد کی واسطے، تقی عابدک عابدوں کی واسطے۔ کرشمۂ بت کر نالائق ہو اے شاہ جہاں، کرتے در کو بتا ابھی چھوڑ کر جاؤ کہاں۔ ہر طرف سے ہو کے ہم خوار اور تباہ، آ پڑی ہے تیرے در پہ یہی دعا۔ خود سے ابتر ہو گیا میں حال میرا ناساز کا، کر میری امداد اللہ وقت ہے امداد کا۔ Ó Rabbul Alamin, ó Moulai Korim, ó Allah, tor dorbaror maze, ó Allah, mui gunagaror zaga hondilla hoi no faro. Kintu Allah, tor bonda ókkole more alem mani aró, ó Allah, more moulovi sáb mani, wazi mani aró, Kuran hadisor hotá hoibolla cúror maze fua gorai diye. Ó Allah, foila cúruttún tor cúkur ada gorór. Dui lombor maze mor ustad, ustad ókkol, ustad ókkole more fonna forai. Aijja cíti anor maze foóñsai diye. Ó Allah, ustad ókkolor cúkuriya ada gorór Allah. Ze ustad ókkole fonna forai Allah, ítara duniyar maze asé de óile, ó Allah, tarár hayator maze, sehetor maze borkot de Allah. Ó Allah, mor ustad ókkolor guná maf gorí de Allah. Mor ustad ókkol zin duniyattú giyé goi, tarár koboror maze nuror batti di boi de Allah. Ó Allah, añárar amolor sóab tarár koboror maze foóñsai de Allah. Ó Allah, aijja modares duniyar maze kaim no táito, alem no táito, añárar koum ókkole modaresor saájjo no goitto, añí elóm ín hontú foittam, ín hontú cíkitam. Ya Rabbul Alamin, ó Allah, añárar ustad, ó Allah, añárar ma baf, ó Allah, añárar dada dadi, nana nani, hóor hóori, muaijja, bondú bandób, egna goiccí, cágirid ókkol, ó Allah, zedún faka zagain asé, muúain muúain asé, ó Allah, zedún ricta kutum asé, bekkúnore guná maf gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Kiyór baf giyé goi koborot, kiyór ma giyé goi koborot. موت کاس کل نفس شارب، قبر بیت کل نفس داخل۔ Uttó dókkín lamba rasta, huddu aijja gor. Aijja koboror maze fori giyé, zai no farir tuáñrare hóbor. Ó Rabbul Alamin, añárar baf ma koboror maze giyé goi, aijja koboror maze ken gorer hoi no fari. Añárar ma bafor koborore nuror batti di bor gorí de. Ó Allah, kobor loi jonnot loi sura gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, hás gorí Allah, ói gunagaror baf duniyattún giyé goi Allah. Bafor ekkán hok adai gorí no farom Allah. Bafor koboror maze boi goi Allah. Bafor Allah, hor ekkán hok adai gorí no farom Allah. Ó Allah, mui zedún cúta muta amol gorom, ínor sóab mor bafor koboror maze foóñsai de Allah. Mor bafor koborore nuror batti di bor gorí de Allah. Ó Allah, mor mar hayatore lamba gorí de Allah, sehetore bála gorí de Allah, rizikore borakot gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, ó Allah, añárar mojlisot zedún manúic asé, bekkúnore zai mokased hasana furon gorí de Allah. Ya Rabbul Alamin, zar zar moksod asé fura gorí de Allah. Ó Allah, añárare gair koumor zulumottún basai raikko Allah. Ó Allah, añárare kafer musolmanottún basai raikko Allah. Ya Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin, buijja zamin, ya Rabbal Allah, diyal diyal mojlis kaim ói giyói. E mojlis añára kobor gorer mojlis, kobor gorí Allah to. Welcome to Arakan Supporters.